Hai ripengrang, rimchaksoa ia gital video-na dakeming da·alde ian robol semi final, gnigipa semi final ong·engaha ian MLA Cup man Bajengdobani. Dakeming ia semi final-ko da·al gnigipa semi final kal·na sienga, Jongdrang FC versus Bakenang. Ia mande nigiparang bang·aha. Dakeming ia chiko niatbo ia player-rangba dongaha. Ia chiba dulaha semi final ong·ani gimin manderang bang·kala. Kal·airangde namkalgen, na·simang niangaibo video-ko bon·e niangbone, niangbo. Kal·ani ka·bachengjok dakeming ian red dakgipa gan·gipa ian Jongdrang FC dakeming ia ge·sagipa ian red ong·gijagipade ian Bakenang FC. Kal·arangde tik dongenga. Name niaibo, na·simang bon·e niangbo, unode nikgen, kal·arang merokom sako ama tong na·simang nikaigen. Da·alde gnigipa semi final ong·enga ian Bajengdoba MLA Cup-ni, dakeming name nibo bon·e. Merokom kal·arang comment ka·e aganbo, na·simangni. Chel·ani gimin name nikjajok, sal zoom ka·atnara clear ong·skajaba video-rang mo. Daken niroro na·simangba mesokatro dakenga. Wah. Ma ia running. Ian kal·enga jearang Jongdrang. Namgipa chance-ko man·ahachim dakeming galjok bisong. Goal out ong·jok. Dakeming da·bate ian Jongdrangrang namgipa chance-ko man·tenga. Dakeming Jongdrang FC-ko 1 man·aha, anga goal chipakode mesokatna man·jajok na·songna, angni ka·ja mitingo chipjok. Bakenang FC 1, dakeming Jongdrang FC 0 ong·enga, da·on dipate. Dakeming kal·arangde ga·sukalenga. Na·simang niangaiba bon·e nikangaigen. Kal·arangde nibo manderangba. Napa, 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 napa. Aiya, sujoksuba. Kal·arangde silenga. Kasirang bang·a Bakenangchi da·alde. Timing ong·angenga da·osa. MLA-ni area-ni an. Wow. Shoot ka·atachim napjajok. Bang·a da·na. Mairokom kal·arang na·simang nigiparang comment ka·e aganatbo mo. Dakeming adita kal·ani ja·mano ia traffic-kal man·jok. Bas. Goal-sa chipjok. Draw ong·aha da·ode. Bakenang FC 1, Jongdrang FC 1. Traffic-kalo draw ka·na man·aha. Dakeming da·o half time-na skangde. First-gipa kal·chengode ian 1-1 ong·enga. Dakeming da·o ia second half time-ko kal·na gita a·bachengtaengaha. Ian half time, second half time-ko kal·enga. Neng·takani ja·mano, rest-ni ja·mano ian kal·chakatengaha. Da·on dipate skanggipa half time-na skangde Jongdrang FC 1, Bakenang FC 1, draw ong·enga, 1 1 man·grikenga. Kal·arangde namkalenga, kasirang bang·kalaba Bakenang chibakni chola red ong·gijagiparang. Kasirang bewal re·baa bisonde kasira daktokaia. Bon·e nibo na·simang kal·arangko dongo badi ama na·simang nikangaigen. Da·on dipate kal·arangde apsan grikaenga. Uchibakoba apsan apsan ong·aenga. Namgipa chance-ko man·jokchim. Goal out ong·jok. Ga·sukalenga kal·arangde. Semi final-na ma·te dal·de. Namgipa chance-ko man·taiachim, da·obatai galtaiaha. Na·simde phone-o song·ani gimin name nikatjoa uchikode. Chone nikataigenkon, dakoba sawama sawamjaokode na·simang ma·siaigen. Chone nikataba niaibo mo. Na·simangara badiakbana support, ia red gangipanama, ia green dakgipa gangipana, hai na·simang comment box-o comment ka·e agate nibo badiana support ka·batgen na·songara. Red nama ia green dakgipana. Somairangde bang·angjaengaha. Ia takkulukode na·song nikaigen, chiba jechi kal·aba nikaigen, takkulu namaba mo. Shooting ka·taihachim. Napangja indiba keeper save ka·jok. Is, keeper ja·saengahakon. Referee pime ong·a nikjagon, ia. Pas napanggen nokni. Namgipa chance-ko man·enga Dongjrang. Bilting bilting ong·grikenga kal·arangde. Yes. Keeper-ba nama. Rakode ong·a. Dongjok. Change ka·na gan·enga anda sini. Namgipa chance-ko man·taijok. Dongjrang FC 2, Batkeneng FC 2 ong·aha. 2, 2. Da·ison Batkeneng FC-ni chipgipako na·simang mesokna man·jajok, da·o Dongjrang FC draw ka·na man·taijok, 2, 2 ong·eaha. 2, 2. Sawa amchotgen na·simang nikaigen botni niaibo. 2, 2 ong·ejok. Half time-ni ja·man 2, 1. Half time-na skang 1. Uan 2, 2 chibu chip man·tokenga. Rambura! Botni. Samchota nikanggen. Iano winner ong·gipade Bedaldoba Police dolrangna ga·akenok. Takulu ramram jemulu simang daria. Minit 3 rangsan ha. Ya, ham na number 11. Ya, foul ong·a. Indake kal·ana. Wai, foul. Wai, red card on·bo. Sino tokba tebo. Ching namaroi dakplia. Ne. Iska kisa hachi. Chachok, ade Chapekal ainok. Chapekal direct ong·genma, ma·kenma. Somai dapkenma. 2, 2 ong·aia. Iginian Chapekal. Jongjrang FC-ba 2, Batkeneng FC-ba 2. Chapekal onong ong·aia nok.